Longdang arat thurpak tovar kasemar nang, BJP alam athepi slogan Sabka Saath Sabka Vikas konatsi kelochot. Sarthe Phangcho longle puthot chelongpon thutanglo. Pini adap abirta along pen neli Sami Dengmir Killingpi, non birta angton pen arjupon-ik tha. Langdamlo pulote BJP a-slogan penang an do, lapen chethang ta chethanglo. Laso angbong pen kachethangnei pulote Achhe Din Aane Wala Hai pen danglok slogan Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Vishwas. Lapen BJP aphan abangke Parivartan Sarkar pusi jasemet chethangponlo. Bonta laso ateng pen chokloma. Langdam pulote Achhe Din ahin le langdam seta KAAC keja atum aphan chotsi Achhe Din chot. Bonta keduk det arat atum aphan abangke Bura Din nangchemandet. Parivartan Sarkar pule langdam seta rat aphan abangke khali bartan chemandet. Lapen slogan Sabka Saath Sabka Vikas pule langdam setame Vikas mate kachingthur adim amatsi ave. Athe ke-ongdung rongso rongbot along non pu anta kachingthur amongve amatsi ave. Lapen sorkar pen kipi ahemso anta kelongle arong dolang. Lasonthotsi West Karbi Anglong lakha throksi Kopili MAC constituency keparlo Longdang arat atum along an abangke Parivartan ta ledamde, Vikas ta ledamde, lapen Achhe Din ta ledamde ajok rat atum methang thurpak pensi methang kacheleng atovar abangke chesemarpon nangkoklo. Aphongtin election ahut vote le jokdun setame aningkan ningkan ta loti kehingno abangke chechak nangsi barla apor lote inghan langvung pensi school osomar anta dam nangpo. Lapen ningkreng apor ahut aduk tomon pensi chelengpon nangpo. Halapu tovar kehingno pen ajok choki chokam amo setame kasiksak pensi chechak nangbomlo. Nelitum ahavar along abangke KAAC keja atum abangke heloving alamlo. Methang MAC Pawan Kumar Rai amat ta vangve. Lapen sorkar pen ajat kachingthur mate sorkar scheme amatsi nangpalelelang. Nelitum arong abangke kejun alang anta ave. Keso ke-un-e ahut anta pe aja-e pensi kachepon nanglok puta ningjepon. Neli arong along dak ajat scheme ta nanglele. Lapen tovar ta nelitum aningkanvang kachebonai nang, kejok nang ke kaita BJP. Pawan Kumar ta vangve. Jok aphan ta dak ke thek ta theklongle, ring ta le, lang ta jun thai ve, tovar ta le, kedam kevang ta kosopi. Keso ke-un-e ta kaita piba pe ja aphan se chepon nang nanglo. Hodai ta aningkanvang, ningkan phera mata lo. Lapen kesung keboi ta jat ta dak nangrap sa nangrap ri. Lapen kevang ta vangve, dak arong ke thek ta theklongle pen la. MAC. Nelitum tovar kave ajok pining kasiksak dolo. Kedamtang ASDC atum kachari ahut pen non anta tovar kesung pen loksi dothak nangbomlang. Nelitum arong ta rong kimi kali, rong barim binonglo. Nelitum ta BJP aphansi kedamtang apor ahut cherapdunlo. Bonta kachingthur asai abangke nangpalele. Non central sorkar pen rat aphan lang kipi JJM ta nelitum arong aphan abangke nangpale ave puta rat atum ningjeponthu. Mar abangke lake hadak rong dovetlo, mar labang thangthi muthe la master atum abangke bang kedam bang siksakpi. Ladak master pulote dak Longdang master, Longdang teacher det delo labang ke dak master atum bang phli pho bak do. Lapu kachehela rata sutro pen chenglok kachai pura puno lapu kedam do, lasi master atum ta ahut pen vang un-edet ta do, dokok ta dolo. Lasi lapusi sulibom he, ko-an arni sitame pu kesung si chechak nangbomlo. Lo kecharli ahin abangke tovar le hingno sitame sai jokje pen dam nangkoklo. Bonta tovar kanglit langbung langpet kedo ahut sonke dam un-e ahut sitame do. Lapen thanbang atum sitame tovar ebeng gari chetekangsi akeng pen kevangthu nang lapuson sitame dolo. Lasi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen rat aphan mathaponra tovar sangti arlong nangkethok anchot sitame nangsemar pipontha pusi rat pen ning chethepon. Lasonlo mane ladak kedam bang lapu ladak school, college pen chenglok high school, ME school atum abangke la tovar hingno pure dam-edet ta dokoklo lapen pu keng pen sitame lapu ahut pen kedun undet ahut ta dolo he. Labangke pen haladak abangke hadak LP school me LP school bang arong alongsi dokoklo. Puvoiphit sitame la LP school pen kepar atum an abangke kedun longle apaksi ke-ong nang. News report, KTV News. Arjiding klui pen kangbochok Sarthe Phangcho longle rat kachesongpi ajok pini arni an abangke Sarthe Phangcho longle methang arideng along puthot Dongkamukam Revenue Circle ahin pen kai ateng ason Sarthe Phangcho methang alongle along kachedo thulongji aphan pipajir pontanglo. Ahok pinpur dam-i kedamtang arni an abangke Sarthe Phangcho longle along abangke angtan pen kevang keche aso atum kacherai pidet ajok Sarthe Phangcho abangke amethang alongle vek setame puthot kacherai thuji aphan jakong avedetsi keche aso atum abangke methang alongle atengsi chehoklo. Bonta kedamtang arni Karbi akhei atum PGR VGR alongle along kedothip akeche aso atum aphan arplung nangji pu kachesong ajo pupe anerlo pupe Karbi akhei kedo-an atum ke suluk sodak pen kachesong padoponlo. Lason thakthaksi Sarthe Phangcho alongle along setame angtan pen kevang akeche aso atum cherai pithip pu thekdam longsi keche aso aphan Sarthe Phangcho alongle along pen karplungji aphan kachesong asongjapo asongjapi atum thurpaksi chesong piponlo. Rat kachesong pu thekpon long pen mate arjulongsi KAAC atum ahin pen setame Sarthe Phangcho alongle along kedo pithip akeche aso atum aphan tharli pidamsi bangso adim along pen pathurlo. Ketharli asai dengpondet pen aron ateng pen sai amo nangklembom vangbomsi Thangthang niphai 13 arni an abangke sai keklem angdeng chunlo pura Dongkamukam Revenue Circle ahin pen puthot Sarthe Phangcho aphan methang alongle pajirpon thutanglo. Dak nangpachetong athe apot pini abangke ning karong asonlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachinghonpon kajinso an aningkan pen itum kachesong pen nangpalongpi nangke dak nangkangthurpi thek apotsi alangliphan pacho-olo aphrangsi ke. Lasi alanglitum nangkipripi thek pen dak non chiklo jonthom plenglo, lasi nelitum ta pini dak hem rit nangchikim asai dak kedengponlo lapen lapu song atum mate ik marli do-an atum Karbi pu ning isi pen nangkacherap dunsi ning karongsi pini dak chetong-iklo. Longle kepajirpon apor ahut ke-ongdung Karbi arat atum chetongdunsi ning arong chipi pen Dongkamukam Revenue Circle lapen KAAC aphan kachoro pajirpon. Anparta bangso amei along pen rat mate kachesong asongjapo atum ahin pen kachiningripon ateng ke Sarthe Phangcho alongle along keche aso aphan ketharlipon ason thakthak PGR VGR along kedo akeche aso atum aphan ta tharlipon serak non pusi chiningri padopon. Phelangpi along dak Girls School alongle do, haladak ta chiri ingkoi sose. Haladak ta Girls School alongle along ta pini angtan pen kevang a Bihari atumsi haladak Girls School alongle chatdi tame haladak abang nangdothip hem chikimthip. Lasi halaso along abang tame department hem aphan ta puji, lapen haladak adim aklong dam pen tame nelitum ahin pen pudamji. Haladak abang department land, ladak abang itum hadak tuition center kopine institute tong itum kekim pone, isi library itum kekimji aphan itum chesik ponpo. Lasi hadak abang kalite itum hala Girls School alongle apot hadak library lapen kopi osomar atum kacharli kedo kethak adim hadak kekimdetji aphansi itum chesik po, lasi hadak ta itum humri dam-ikpo. Lasi halaso abang tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum ardi kipi aphan chiningri-iklo. Ahokpet alam abangke pini dak menang an aningkan pen ningkan 34 bak dolo dak Sarthe Phangcho mena alongle lo ladak seta bang keche aso kebe aso atum dak dopithiplo, cherai pithiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan choplung thekthedetlo. Seta non menang ajak ading to legal fight penlo lapen rat thurpak penlo, chesonglo, laso chesong pensi laso alongle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council ba dak Dongka Revenue Circle pen dak eviction klemponlo. Lapen pini nelitum dak kadokave tame pini dak alangtum non hem dak chikimpo pulo. Lasi nelitum dak laso arjulong pensi adik kuben tame si ning karong dolo, lasi pini itum dak nangchetonglo. Tangte nanglitum ning kachethedun doma Sarthe Phangcho alongle along kedo akeche aso atum aphan ketharli ason PGR VGR alongle along kedo akeche aso atum aphan ta tharlipo pura. Ajat setame ilitum apor chonghongdun lonang. Pithip adim puthot alanglitum aphan plung pilo. Labangso keplung pen pini abangke alanglitum Phangcho hem aso alanglitum ta penang an apor theklo, methang longle phelang adim nangkechumri pen alanglitum kedo kethakji aphan, hem rit chikimji aphan alanglitum pini labangso along-e mate anujok kesom ponlo. Labangso kesom along abangke kadokave Karbi arat atum ta dak aphrang pen ta lam kelam phong adim penang apotsi labangso lam kelam phong dona pu pini kecheng ahut rat chitosi nelitum setame labangso along chetongdunlo. News report, KTV News. Kedamtang Thangthang niphai 13 arni ASDC rat chari asong pen chepatirpi ponsi ASDC Central Committee asaihem Nijang Karbi Anglong Hamren along ASDC rat chari asong kedo-an chingrumsi kangdang amei paman pon. Bangso amei along Nijang Karbi Anglong ASDC tiripi ameiphu Sonasing Terang ahin pen mei chepahemphu ponsi alohi aman pen ASDC Karbi Anglong tiripi chunbang Jotson Bey kachetongdun along ASDC lamjai sarpo Daniel Teron chetongdunsi ke-ongdung ASDC rat chari asong aphan kekroi arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Jasemet bangso amei along pen tiripi chunbang Jotson Bey ahin pen lamthe kachepaklang pon ateng ke Sarsing Engleng lake inut rat chari asong karkan abangphu pinak. Laso ajoksi alangliphan rat chari asong pen sorpon plotlo pusi pachini pon. Anparta adunthu ASDC lamjai sarpo Daniel Teron ahin pen kaningje pon ateng ke kopi apotsi ASDC amethang asong ingtangklong pen APHLC NGO along kacherapdun pen kedo ma pu alamthe ke Congress JI Kathar kejapon APHLC asong japo penta isivet eklaivet do pen Hemprek kehang kelongji aphan chesong rappet lonang pu chingvai-etlo. Bonta kachekroi kavedet ajoksi non NGO APHLC pen kejapon James Hanse pen chingki chingvai petepsi Article 244A kelongji aphan anparta Hemprek longle aphrang adui ahoi setame kacheraikom thek pameji lapen kachesongji aphan chekroi sar pen klemdam rappetlo pusi KAAC CEM barim Jotson Bey lapen Daniel Teron atum ahin pen klardak alamthe pachini ponsi bangso kangdang amei ardi dojot pen pechun pon. Non arnisi ta joint movement, joint program do-etlo. Labangke Hemprek aphan kali, seta immediate la nelitum a-demand ta ASDC det a-demand aphrang la chechokdun ahut le laso eviction nangji pu, halaso a-demand ta non klem nangpo lapen non akimi ako phutphut vanglo, la Nagaland border ta vangpaklelo. Hadak ta Karbi Anglong le si thi-etlo, Karbi havar si thi-etlo. Amat halatum aphan ta phlung nangpo. Karbi Anglong along nahok le do ta phlung nangpo pusi arnisi ta ako nelitum la adharna dothulo. Pen dak JI Kathar chokche, JI Kathar kaningjedet pen ajoksi penang atum angthinji pethe vang haidetlo. JI Kathar ko-an tong thekthelo ne neli hala pudamde. Seta alangli MP, MLA cheplang long chichat lang mene pusi. News report, KTV News. Thengpi kanghu ajok bangpho abangphu ingnam raikom saikhi arideng kachingnang. Karbi Anglong arlo kilirseng alir alon athengpi thengphrang abangke kanghu atum kilit parpik ajok kilirseng alir alon abangke kevirdetji si angring dolo. Lapen Karbi Anglong athengpi thengphrang abangke Karbi Anglong pen angtan ansi kaprek akhei atum ta kepon kanghu ponbom ajok Karbi Anglong abangke kangthai tangji asonsi angring do. Lason thakthaksi kedamtang arni Kaziranga Rongmongve pen bangpho kanghu sarpo atum thengpi kerot tang angtan an kepon bom apor ahut Borapahar ingnam raikom saikhi atum methang asai kachiklem bom apor ahut pen nep ingnang dun cheksi ingnam raikom saikhi arideng cheparideng pon. News report, KTV News. Pini abirta ke la-ansi kangton pon iklo. Dome thakme, kardom.